السلامة، مرحبا بكم. وش راكم؟ السلامة، السلام عليكم، مرحبا بكم. وش راكم؟ سافا، ان شاء الله راكو بخير. باهية بايو، عسلامة، بونجور. أميرة، عسلامة، أمال، نصيرة، سهيلة، تحيمن. الحمد لله يا ربي، الله يسلمكم. ميرسي، ميرسي بور فو دعاء. مرحبا بكم كاملين، مرحبا بتو لي زالجيريان، مرحبا بلي 58 ولاية، مرحبا بنو فخير لي تونيزيان اي لي ماغريبان، ومرحبا بتو لي زالجيريان بارتو دون الموند. ماما انا توحشتكم. وردة روزا، أمال، نوبلي، عسلامة، باهو، باردو، فايزة، حورية، كوكو، سيسيما، عسلامة، فيدام، روز، نادية، رانجا. أنا جو في بوكو ميو، الحمد لله يا ربي. اون بوتيت سمانة تاع المرض، والحمد لله يا ربي. الرحمن الرحيم، عليكم السلام، عسلامة، منورة بكم. مالو مالو، جميلة، عسلامة، بنس أوران، يسلمكم. جاز حفدي، سلمك، نصيرة، سهيلة، مرحبا، مرحبا بكم كاملين. وش راكم؟ On dirait pas une semaine, on dirait ça fait un mois. Adila, merci beaucoup. Nasser Aladous, يسلمكم. ميرسي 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 بوكو، بارك الله فيكم. الفضل تاع ربي سبحانه، والفضل ليكم تاني. دعيتوا لي كاملين بالشفاء، والحمد لله جو في بوكو ميو، الحمد لله يا ربي. نور الهدى، عسلامة، بيرل دوريون، عليكم السلام. سيما، ام سامي، وردة غوزا، سميرة أبو سعيد، عسلامة، واش راكي؟ سي سي سميرة أبو سعيد، سي لا كوزين، سي فوز ات اون بو سعيد، سي سا؟ سي لا في دو تونتون كمال، سي سا؟ بديا، سميا، مالو مالو، نزيدو نستناو شوية بر كالكو مينوت إي أون فا كومونسي. منورة بكم مام إسرة، سي جو مو ترومب با، ميرسي بوكو. آه فوالا سميرة، سافا، تي فا بيان، تا مامون، تون بابا، توت موند فا بيان، با سا ما في بليزير، مرحبا بك. بيرل روز، فيزا فيزا، صوفي عباس، بونجور بونجور، مرحبا بكم كاملين. جميلة سكان، عسلامة، صافا الميو، الحمد لله، الحمد لله يا ربي. نينا الأزرق، سلام. خديجة خياري، عسلامة. دونك اون فا كومونسي باش لو لايف ما يكونش طويل بزاف. اون فا فير ان لايف اليوم خفيف تاع
محلبي كطايف يعني جونغ بون قطايف غريي اون كوش تاع قطايف ابخي لا كريم هذيك هي المحلبي تاع نزيدو لها شويه كلكو توش باش تكون بنينه اي بي ونزيدو القطايف تاني من الفوق غريي سي ان بلا لي ما يطيبش سي ان ديسير باردون لي ما يطيبش c'est très très bon, je vous assure que bzef bnin ou bzef sahel ou voilà. Donc si vous voulez, ça sera une crème diplomate, voilà. Pas tout à fait, mais oui, diplomate, on peut dire. C'est une crème pâtissière à peu près avec une avec la chantilly. Donc voilà. Hna, on va commencer. يسلمكم ميرسي يعطيكم الصحة كاملين ميرسي بور فو ميساج ما قدرتش سي امبوسيبل دو ريبوندر ا تو الموند دونك درت غير لايك و جادور اي فوالا ميرسي بوكو يعطيكم الصحة بور فو بو ميساج يعطيكم الصحة الدعاء تاعكم فوالا جو فو ريميرسي Et puis aussi, il y a comme ça, les réalisations Tacom, c'est magnifique. Alors, Lyon Mouhdadelt Iskandar, coucou Sarah, Aslama, Marhababik, Ushraki. Alors, Lyon Mouhdadelt Iskandar, magnifique. Ça fait vraiment plaisir. La variante aussi, Toucho Turc, Tani, vraiment. Chapeau, كلش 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 vraiment des درتو حاجات اللي vraiment rien à dire. La iberg. Donc حنايا on va commencer. نبداو على بركة الله. شوفوا هاد القطع هاد لو ديسير هذا هنا في تركيا يبيعوهم سامحوني لي ما نقراهمش درك ابخي يبيعوا القطايف هكذا محمصين انا جي اشتي بك لو باكي بور كو سا فو دون اون ايدي باش تشوفوا كيش عاملين اوترومون سي با بون دو تو لي سي في ميزون اي سون بلو بون هاوليك دونك سي سا نوتر ديسير فوالا Donc, qataïf, qataïf grillé avec du beurre et tout. Le commerce, mais chibnen. C'est pas bon du tout. Mais qu'il y a une bnit zibda, mais qu'il y a une ouelo. Merci, merci Sarah. Merci Lahi Silmek. Sarah Oshfoun, merci beaucoup. Donc, Anna, moi je préfère les faire à la maison. Alors, Anna, pour gagner du temps, Anna, je must déjà. Dirtom makbil, sbah. Ou khalit bien sûr chouïa, bach ndirha qdamkom. Voilà la crème, si on veut, la crème diplomate qu'il y a entre le qtaïf. Voilà. Donc c'est mouhallabi qadaïf. C'est un bon dessert à Ramadan. Donc voilà, hamlik. هامليك القطايف الوغ سي لي القطايف هادوك سيريان كوبي يتقطعوا بالمقص اي ونحمصوهم في المقلا افيك دو بور اي ان بو دو سكر با بوكو هامليك فوايي دونك ريحة الزبدة السكر فيهم شوية سكر هادوك ما فيهمش كامل السكر اي بي اي سون با بون فوالا اي سون با بون دونك هامليك القطايف هاملك هادوك لي فان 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 قطعتهم بالمقص تو سكيليا لو سكري يفو با كي دو غرومو لازم يتحلو تري تري بيان ميرسي ميرسي بوكو يعطيكم الصحة كاملين زكية سايدي منورة يسلمك يسلمك منورة بيكم ميرسي بوكو كوكو ما كوبين سلامة غنية سافا الحمد لله
دونك فوالا هاملك القطايف لي هادو ما كاينين بارتو، كاين في بلادنا كاين بارتو دون الموند. القطايف هادو سيريا يتقطعوا، نحيو لهم كامل لي غروم ونحلوهم بالطبع، ومن بعد نوريلكم كيفاش يتحمصوا. دوكا نسبقوا في لاكريم باش تبرد لنا، اي باش تبرد لنا. و قولوا لي ولا راكو تشوفوا مليح؟ الوغ بسم الله واش عندنا؟ دايوغ جي بوستي يا اخي لي زانغريديون. نبداو حنا بلا كريم باش نحطوها تبرد، باسكو كي تبرد نزيد لها انايا شكارات على شانتيي، سادير مانيش راح نطلع لا كريم ليكيد وتولي لي اون شانتيي هكذاك ونطلع ونخدمها. فو بوفي فيغ سا، سادير لا فري كريم ديبلومات. Gros bisous Sarah, gros bisous. Donc حنايا نديرو نديرو لا كريم، نطيبوها هي الاولى، نخلوها تبرد بيان، ومن بعد نزيدو لها لا بودر شانتي نورمال، اون بودر. دونك فوالا واش نسحقو في لا كريم تاعنا؟ نسحقو ريتله تاع الحليب، كاس سكر موان ان دوا لو سكر كريستاليزي سكر ان بودر، زوج حبات ولاد الدجاج لو جون برك با لو بلون، اوسي زوج شكاير دو ساك دو فاني اون بودر، هادي ا لا فان باش ما تروحلناش لا سافور تاعها. نسحقو 3 كويير دو فارين ا سوب، 3 كويير ا سوب دو فارين، 3 كويير ا سوب دو مايزينا. نورمالمون ما نسيت والو، سي بون بعد كي طيب نزيدو لها لو بوغ. الوغ بسم الله باش نبداو، نبداو بالسكر، ومن بعد نحطو ان ليتر تاع الحليب يسخن، ريتلا تاع الحليب. تحبو ديرو لا مواتي تاع هاد لي مزور ديرو، يا با دو بروبليم. فوالا نحطو الحليب يسخن برك، الوغ هنا عندنا كاس تاع السكر، عندنا أوسي دو جون دوف، c'est un dessert vraiment très bon, très facile. Et puis voilà. نخلطو لو جون مع السكر. تشوفوا نستناو الحليب يسخن شويه باش نديرو شويه حليب ونكملو لو ريست. ديدي عسلامة، مرحبا بك. لا فيديو سي تاريتي، الوغ لي راهو لي هكذا يحبس له لو لايف ولا يكيت لو لايف ويعاود يولي. ميرسي غانيه، سيل فو بلي بوكو دو لايك سيل فو بلي. مريم عسلامه يسلمك، ميرسي ما شيري. بهيا بادو بابو باردون بونجور. الوغ حنا اون اتون برك الحليب يسخن لنا ونكملو لا كريم.
Alaykoum salam, Marina. Moi, je vais me servir un verre de thé. Zakia Saïdi, merci beaucoup. Yatikoum Saha. حنا باش اللايف يقعد باش ما يروحناش سي تو اي بوي سو بارتاج اوتوماتيكمون والناس واحد اخرين يستفادوا اكسيتيرا. بسم الله. Ayalo Habi, merci. Mariam, merci beaucoup. Fatiha Khalaf, Hano, Samia Hadi, Nadia Ranja, merci beaucoup. Vous êtes adorables, merci beaucoup. Merci, merci, merci pour votre fille, Rania, merci. يسلمك سميرة ميرسي ميرسي ما سور. لا لا الحمد لله البارح كنت بيا اليوم والله غير الحمد لله يا ربي ميرسي نحمد ربي ونشكره الحمد لله. سي بون الحليب راهو سخن. La maïzena, on a 3 cuillères. 3 مغارف تاع العشاء معمرين. زوج. 3. ونزيدو la farine. 1, 2 et 3. Alors, on mélange le tout, je vais mettre le neige des grumeaux. Ou la vanille, on va mettre à la fin, je vais mettre le neige, la saveur de la vanille. الحليب اللي تعدلناه كامل يا يما ريحة الحليب راهي طالعة مو جيم با جو ديتيست أنج مامون بونجور. لا لا ماشي الرز بالحليب لا لا راني ندير في محلبي كريم باتيسيير محلبي تاع تركيا سي اون كريم باتيسيير او فيت سي كوم اون كريم باتيسيير كاين يديروا له كاين دي روسيت وين يديروا جون دوف كاين دي روسيت وين ما يديروش. فوالا انا راني خلطت كلش بسم الله. Voilà. Donc là, on hérco sans arrêt sur un feu moyen. Voilà. Sur un feu moyen, on خلوها تعقد. لا تعقد نديرو لا فاني et du beurre. Rachida, merci beaucoup. Merci, merci, merci. Alhamdulikum.
الوغ كيما اليوم كيما تفاهمنا صديق البارح ان شاء الله اون تيرمين هاد لو ديسير تاعنا ابري جاريت لو لايف نعاود ان تي مومون ابري نديرو الينازيك لو بلا كيباب لو بلا ترك تري كونو ان تركي نديرو لو بلا تاعنا الينازيك كوم سا لو لايف اي سرا با ترو لون. Voilà. Zineb, alhamdoulilah, ou la alhamdoulilah, ya Rabbi. Je vais beaucoup mieux. Beaucoup mieux. Had lombago mal fi hkemni, jamais n'riyah la première injection. C'est la première fois. Wallah, vraiment, c'est la première fois. Mal fa la deuxième, la troisième, bech nod. هاد البارح الحمد لله يا ربي نط نط لشغلي نط لدنيتي نورمال. alors aujourd'hui je suis en train de faire le كدايف محلبي كدايف هذيك لا فوتو سا سي سي الطايف مشريين هادو ما تاع السوقيين فوالا سي سا لو ديسير مي انا نو انا القطايف Déjà, il n'est pas disponible en Algérie, même si c'est bon, c'est pas disponible. Je sais que c'est pas disponible. Donc, ndirohom men qtayef f'dar. Ana hamart sbah chouya pour gagner du temps, khlit chouya une petite quantité bach tchoufouni kifash nhamrhom. Samira, merci beaucoup. Hamdraik, hamdraik comme yislemkom, merci beaucoup. أم حفصة عليكم السلام الحمد لله كوكي مرسي بوكو ربي يحفظكم الوغ هذه بالخف بالخف تختار باسكو 3 كويير فيري 3 تاع المايزينا و 3 كويير تاع فارينا دونك توت سويت مليكة حمد رايك يسلمك Opi, merci beaucoup. Inik Shabbi, merci. Khalil Mino, Lahi Silmek, merci. Merci Perle Dorian. Lahi, bdat taqat, ma khliha chtaghel bni. Il ne faut pas qu'il y ait de grumeaux, bien sûr. Yisselmek Perle d'Orient, merci beaucoup. Akram, shukran, Melika, merci. Merci beaucoup. Alors, sans arrêt. Lubia yabsa turk, inchallah. لوبيا يابسه تاعهم بنينه سي فري صافا بنينه ايه سي ان اوتر غو ميرسي ميرسي بور فو كومبليمون يعطيكم الصحه ميرسي بوكو الوغ هاد السمانه ان شاء الله راه جايكم البوراك نديرو في وسط السمانه بوتيت خفا Ça reste à confirmer. Bourek, c'est une pâte à Gina. Ma fille Hawel, ou ma fille Hachlidem. On va dire que je suis à Zit ou Zibda ou la Zit ou Margarine ou la Zit, c'est comme vous voulez. Et Gina, comme une mhencha, comme ça. Mhencha, tu as le bourek. Le ramdan. Alors, quand tu as la viande hachée, il dit que tu as. Il dit que tu as.
la viande hachée يديروها ماشي كيما حنا عندنا نديرو دي بودان تاع لا فياند هاشي هما يمتن تو بتي بو وعندهم الحق باسكو تقهم مع لا بات فيتي شوفوا ال راهي اختارت فوايي كيفاش ولات مازالها فوق النار سي بون شوفوا ولاتنا كي العصيده كي لا بيوري ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله واش طلبتو كامل جو في لو فير جو في لي فير فوري ا ميزور كل خطره حاجه سي بون شوفوا كيفاش راهي راهي سوبر عقده شوفوا لا تيكستور مراكوش تشوفوا واقيل بالطبع شوفوا يفو فريمون كيل سوا خطره خطره تاع الصح الوغ دركا ندير لها زوج شكاير تاع لا فاني باسكو الريحه هذه تاع الحليب راهي كهمتني وندير لها مغرفة تاع الزبدة ديرو زبدة ولا مارغارين سي افو دوار الوغ جو ميلونج لو تو الزبدة هادي تقبل تخف الدوب باسكو جبدي ربي ماكوش تشوفو بيان كوب عاد فوالا كوم سا سي ميو Voilà, donc le temps de bnahad sebta hadi, ana njib un moule, c'est-à-dire ki tkounou عندكم الوقت, fdar hatouha dans un récipient. Une terrine wala tbard lkom, ana hanhatha dans un moule bach tbard li belkhf. وزيت تبرد زيت تعقد اونكور بلوس alors moi je vais faire après dans un moule enfin un autre moule هذوك القطايف فيتو ونزيد ندير dans des verrines Tani, vous pouvez les présenter. Vous pouvez présenter le dessert Hada dans des verrines. C'est très beau. C'est présentable. Voilà, on déroule un papier film pour ne pas avoir la croûte Hadik. Bon, Hado, c'est des. Cool caméra, c'est à fond Hadla. Voilà, on attendra bien sûr au contact à la crème. Voilà. Elle n'a pas été belle de خليها برا. Voilà. Coucou Nadia, Aslama. Voilà, maintenant
puisque on a la crème كملناها دوكا ندورو القطايف ندورو القطايف نحمصوهم دونك هامليك كوم جو فوزي مونتري توت الوغ لازم يجونا هكذا محمصين شوفوا كيفاه كروسيون الله الله الوغ هامليك القطايف comme je vous ai dit tout à l'heure, لازم هذوك لي بيتي غرومو كاملين نحيوهم هذوك لي بيتي غرومو خاطر اوفا غرومو نو كيت دي فوا القطايف يتعجنوا لازم نحلوهم بحال الرشطه كيف هكذا نحلوهم تري تري بيان باسكو لو كان نخلوهم ما يتحمصوناش في المقله يقعدوا هكذاك بيوضه خشان دونك يفو يتحلو تري تري بيان On les chauffe un peu à Yabsin. On les jette. Alors voilà, ça suffit. Plutôt, on les met en mcbil. On les met dans le mcla. On les met chaud. On les met une cuillère de zibda. Tu veux dire une margarine? C'est à vous de voir. On les met zibda à la gel le goût, à la gel benna. باش يجوني القطايف بنان سامحوني مانيش نقرا شو با ان تران دو لير Alors pour la dame البارح quand j'ai fait le live audio il y avait une dame qui a demandé le sel de citron راني درت une j'ai demandé des abonnés قلت المجميع اللي يعرف وين يتباع لو سيل دو سيترون يقول لنا فينالمون اون ا يو بوكو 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 دو ريبونس يعطيكم الصحه ميرسي بور فو ريبونس اي بي دونك على بالها دونك نورمالمون لا دام وميم واحد اخرين اللي ما على بالهمش وين يتباع راهو ان بو بارتو راهو كاين في كارفور كاين في بابا حسين كاين في الشراقه الله يبارك بارتو ان بو بارتو ناصر عليكم السلام Bon, alors le qtaïf, comme je vous ai dit, par exemple, 300 grammes, c'est-à-dire il n'y a pas de mesure exacte. Le sucre, il n'y a pas de souci. L'essentiel, zibda ou la margarine, la bnina ou la, elle a dit, je suis à sucre, elle a dit, 300 grammes, il y a 50 grammes à peu près, dirt 2 cuillères à soupe. Donc, ça suffit largement. À côté, il y a très bien. Alors, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Pour que ça va vite. Et puis, il y a un peu de temps. Il y a un beau doré. Il y a très très bien. Ah voilà Wahiba, c'était moi, très bien, parfait. Donc, Raki Alabelek, Kaifi Carrefour, Kaifi Shragaf, Bebersen, partout. Il paraît que c'est... Et puis voilà, Raham Bzef, Anishuf Bzef, les commentaires, c'est l'acide citrique, c'est pas l'acide citrique, peu importe. L'essentiel que ce soit du sel de citron. Un amzmen, un araf, sel de citron, c'est pas l'acide citrique. Et maintenant, une dame, machi wahda, machi zout, je vais vous dans des magasins turcs, mktoub, acide citrique. Les mentozo, elle est en turc, les mentozo, et puis l'acide citrique. Alors maintenant, l'essentiel que ce soit du sel de citron. Et au Kainatani, une dame, les palettes, on peut remplacer le sel de citron par le qaras ou le melh. Jamais, madame. D'ailleurs, j'ai répondu. Parce que le sel de table, la variante, il s'idha. Mais il n'y a pas.
كارفور جو سي با وي لا كاين كارفور في باب الزوار جو بونس كارفور تاع تاع لي باناني والله جو سي با S'il vous plaît, vous l'utilisez comment? Cookie, de quoi vous parlez? Il a le sel de citron, je l'utilise le sherbet, les confitures, l'okoum, le halkouma, les variantes. Dis-le chouïa. Mais après, oui, la macache, c'est pas grave, hein, la variante gitani sans le sel de citron. Il n'y a aucun problème. حمرنا هاد القطايف هادو نرميو كميشه تاع تاع الجوز ولا لي نوازيت ولا لوز ولا سكو واش عندكم سكي على ميزون ولا ما كاش اي با سي با غراف ما نديروش طايف وحده ثاني جبنان يا با بروبليم دونك سي فاكولتاتيف المكسرات مع القطايف Ah, mi hmaro. En plus, ça sent bon. Ah, voilà. C'est tout près de Beb Zouar, les bananes, tout à fait. Enfin, au fur et à mesure, ils t'hello kamlin, bach yitthamsou bitba'. Voyez, هذا كي يجيونا نحلوهم باش يتحمصوا لنا سلطان نفسي عليكم السلام سابحة بونجور ميرسي بوكو وي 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 قطايف هادوك تاع سوريا نقطعوهم بالمقص نحلوهم بيان ابري نقطعوهم دي بيتي مورسو بالمقص الوغ ماشي كيما القطايف تاع الكنافه بون نقطعو مي با اوسي بيتي كسا هادوما بلوس كو نقطعوهم صغار على القطايف تاع الكنافه Bonjour, bonjour, Lydia Oudork Aslama. Eh oui, oui, قطعتهم بالمقص. نعم. قطعتهم بالمقص. طرف صغار. شوفوا كيش راهم يتحمصوا. Change un taïf tana, ta sherbet ou ta. Ou ta nizid indir comme une autre recette aussi. Ta nir taïf nchemcho homag de zibda et tout. On a ta homé taïbo, on va de moukasser la chouilla. Après, yit tisra ou be sherbet, on zid indir ou l'homme une crème. Ta nir tabahor. Ta tabahor, c'est sûr quoi. Ça change.
لهذا وين لحقوا راني درت القطايف قطعتهم صغار هذوك القطايف تاع سوريا هذوك الرقاق هذوك قطعتهم صغار ودرت لهم حطيتهم في المقله حطيت شويه زبده غير فا تاع الزبده ولا مارغارين انا الزبده على جال لو غوا سي با دونك فوالا ولا مارغارين بنينه تكون مليحه ولا بور مارغارين ولا سي كون فو فولي ابري راني حطيتهم يتحمصوا في الزبده ودرت شويه تاع السكر مغير فات على العشاء تاع السكر وراهم يتحمصوا حتى يوليو لنا ان بو دوري نطفيو لهم الفرنو وخليوهم يبردوا دونك نكمل جو في فو مونطري Alors la dame elle a posé une question pour les abonnés Lisette Nymph Montréal oui non c'est beau le sel de citron. Kach wahda rahi sakna fi Montréal ou chalet sabet le sel de citron. Yani tatfaddal bil ijaba. Voilà, c'est bon. Vous êtes là à 2 minutes et c'est bon parce qu'ils sont très très bien partout. Oh, juste pour une information, il ne faut pas les hamsouer. Il faut toujours les rater en papier aluminium. Ils brûlent bien sûr. On rater en papier aluminium. On les met dans une boîte à l'hadid, une boîte hermétique. Parce que sinon, il a le croustille de ham. Voilà. C'est bon. Le taïf. N'as-y de l'homme. Je ne pas la quête à l'homme. Là, c'est très chaud. Chauffe au kisharam. Kisharam sonna. Alors un beau doré, on bat qui est brûlé, qui est brûlé là, si ou encore une hello homme chouïa, donc le voilà, on a un homme de côté. نستناو شويه لا كريم بك تبرد ونكملوا لا سويت سي بون محسوب ما بقالناش الوغ القطايف اللي درتهم انا الصباح اللي بردوا بيان سور فيهم السكر جو سي با بوركوا لي ميساج ا شاك فوا يحبسوا وعلاش انا ندير لهم شويه جوز فوالا وفيهم ثاني شويه سكر بيان سور الجوز ماشي لازم يكون تري فان كون كاسي تحبوا ديروا كيما قلت لكم ديروا كاوكاو ديروا لوز اللي عندكم اي بوي سي بوسيبل سون مكسرات يعني ماشي غير ماشي لازمين فوالا انا ندير في هذا لو مول Alors, l'ihbou la recette, elle est postée sur la page. Et puis, il n'y a aucun problème, Yanni.
بسم الله. نديرو ان بتي فون، ماشي حاجة بزاف، نديرو شوية في الفون. درت شوية في المول. شوفوا القطايف سي سويفون لا كونتيتي. انا هنايا راني دايره 250 غرام، مع هادو اللي حمصتهم 50 غرام صافي 350 غرام، 350 غرام تاع القطايف. مي شوفوا نتوما لا كونتيتي اللي ديروا. السكر ماشي بزاف، غير شويه وشويه زبده ويتحمصوا. فوالا، انا نزيد ندير في هاد لي فيرين. دي فيريل كوجا من هما. بردو ونزيدو نحلوهم. فوايي هاد الرقاق هادو اللي مت قعدو شويه بيوضه، نزيدو نحلوهم. اي فوالا، ونخليوهم يبردو لنا شويه لو طون نكملو لا كريم. راح ندخل لا كريم تكون بردت. كمل الجوز هذاك، فوالا كملت الجوز في القطايف لي ستهم دركا. سامحوني نروح نجيب لا كريم. est-ce qu'il faut laisser refroidir؟ oui bien sûr. alors la crème si vous voulez c'est une crème pâtissière لي درتها خليها تبرد. D'ailleurs, il faut tebred باش نزيدولها لا شانتيي. il faut tebred. Donc voilà, خليها تبرد. دوك نروح نطلع عليها ولا ما بردتش نحطها في الكونجيلاتور تزيد تبرد لنا شويه، ومن بعد نخلط لها لا شانتيي باش تجينا بلو ليجير. فازيا ميرسي بوكو، يرحم والديك. Moi aussi, ça m'a fait un très grand plaisir. Wallah, ça m'a fait un très très grand plaisir. Hadi raï bardet. خاطر حنا il fait très froid. Raho bard عادي. بصح نزيد نحطها في الكونجيلاتور تبرد لي encore mieux. Raï bardet très bien. ونزيد لها dans le congélo. تزيد تبرد لنا. خليل وصفة الشاي راهي في اليوتيوب، راني درتها صغيرة واقيلا فيها 5 دقائق ولا 6 دقائق، تشوفوها تخي تخي بيان.
سامحوني بتيت سكوند ونولي لكم. Maya, aslama, merci, merci. Alors, à la belle, belle, nishba d'awe el khair, men had le dessert. Il est très, très, très bon. Bzaf bnin. حنا نحبوه بزاف باسكو لا كريم هادي لا كريم ديبلومات كاين بزاف دزاير اللي يديروا الميلفاي بلا كريم ديبلومات دونك الي بون الي ليجير اي تو ومخلطه مع هاد القطايف والمكسرات سي نوتر غو اي بي حنا نحبوها بزاف انا وليدي باسكو يجينا شويه لو غو تاع الميلفاي اللي رانا متوحشين وراحين نتصادفوا عليه جو دو جو في الفير هان جو في الفير على لا ميزون باسكو بزاف خلاص. On peut utiliser le vermicelle. Chauffez madame. Chauffez l'ort. Kain hna fi Turquie yediruh le vermicelle. Yediruh hakda, mais moi j'ai pas aimé. Wallah ghir j'ai pas aimé. Ma ala balich. Jawni yabsin bzaf. Hakda la même chose, vermicelle yhamso et tout, c'est pas bon. Machi ki lqtaif. Mais kain des Turcs qui font ça parce que il y a des wilayas, il y a des كل واحد وطيابو كل واحد. Moi j'ai pas aimé ta vermicelle. Soussam يسلمك وفيك بركة يسلمك مايا. Merci ma chérie. والله يا نسيمة vive le millefeuille. والله العادي ما كاش le millefeuille. S'il vous plaît, les likes, s'il vous plaît. Sajidat al-Rahmani, Selmek. Ah, c'est trop bon, oui, Perle d'Orient, psahetkom. Madame Chitalouli, les likes, je ne sais pas pourquoi. Il a la côte des roues, là. Les ingrédients de la crème, s'il vous plaît. Alors, les ingrédients, c'est l'ahlib, bien sûr. L'ahlib, soukor. Très bien, par exemple, dit l'ahlib, comme j'ai fait moi. Même il a qu'adit la crème, même il a qu'adit la crème. Donc, voilà, l'ahlib, soukor, deux jaunes d'œufs. Sucre caisse, moins un doigt, deux jaunes d'œufs, 3 مغارف farine, 3 مغارف maïzena, ou kitib, harki kulish. Vous allez revoir de toute façon le live, ou je vous fais exactement ce que je dirt. Ombed, kitib, drilha la vanille, ou une cuillère à soupe, tazibda, ou la margarine. Merci. Bahia, merci beaucoup. لهذا وين لحقوا يقدروا يعاودوا يشوفوا لو لايف اوكان بروبليم راهو لايف قصير دوك نكمل اي جو في اريتي باش نعاود ندير لايف تاع الينازيك ان باراتي ان باراتي اي لي ترو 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 بون صبيحه جو سي با مي ما راهمش يطلعوا لي كامل لي لايك جو سي با بيتيت فوز ان ترين دو فير وانا مانيش نشوف. Merci, merci beaucoup. Et la vanille, c'est à la fin. Je vais mettre ça hors du feu, mettre ça dans le forno, on déroule ça, la vanille, ou l'extrait, ou la liquide, ou ce que tu as dans la maison, déroule la vanille, parce que la vanille ne va pas la saveur. C'est ça.
Bon, on a dit la crème. C'est bon, je fais le batteur. Alors, qui m'a dit que je vais faire la crème liquide. La crème liquide, on va faire la chantilly, on va faire la crème. Non, la crème, on va faire la crème, on va faire la poudre chantilly, on va faire le batteur. C'est tout. C'est plus simple et c'est très bon. Oui, Gina, un très bon résultat. Alors, je vais vous avancer un petit peu. Un récipient. La crème. ما بردتش كما يلزم الحال مي سي با غاف اون بو جيري فوالا الوغ هاي ديك لا كريم راكو تشوفو ياك بسم الله ما تجيناش حلوه بزاف باسكو انا با مي بوكو دو ما درناش بزاف السكر في القطايف ولا كريم تاني ما فيهاش بزاف السكر جبتو ان فوي شوفوا كيش راهي كوم راهي كي الفلان شوف نديرو دركا 75 غرام معناتها في ليتلا ندير 75 غرام دو de poudre chantilly voilà dire 75 grammes habbat Allah barak Allah fik akhti merci rabbi yhafdak inchallah voilà on khalatha chwiya bhad el batteur bach ma tirlich ki ndir le batteur électrique. واش صرا بسم الله كوثر ميرسي شوفوا كيش راهي درك voyez comment qu'elle est brillante comme elle est belle alors دركا نحطو هنا دقيقه برك voilà بسم الله
شوفوا ياك الوغ هادي كي تبرات او لا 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 كوم الي بون تحبو ديرو في ام مول بلو غران Oui, c'est possible, pas de problème. Et on aime quand même qu'il nous coupe le morceau. Il donne une grosse épaisseur à la crème. Bon, on n'a pas besoin qu'elle soit bien lisse ou la haja, ça suffit. Donc, on jette le taïf l'autre. C'est bon, c'est frais, c'est juste magnifique, voilà. Ça suffit. كمل ندير هاد لي فيرين هادو باش نوريهم لكم شوفوا Alors, si vous voulez rajouter par exemple chouïa sucre glace ou là un peu de noix de coco là mais moi je préfère laisser comme ça il y a assez quand même de noix dedans il y a assez de jus d'arrel, fiha le jus et tout, ça suffit. Oui, bien sûr, kit bread, nqata'ouha, des morceaux, ou t'terfed des morceaux, yuqadou très très bien, ana kit bread, ndir comme kil ada, une vidéo, et je la poste, nhataha, je vais la poster, pardon, la page. Alors, non. ناخذ مغرف ديال حمات القطايف هادو Et elle prend pas beaucoup de temps hein, parce que je vois déjà qu'il charrie. Hak maroha, très bien. Donc ça prend pas beaucoup de temps. Voilà. Et on rajoute
aussi la taïf. نديرهم خلطين بالمكسرات زيدو شوية فوالا ومن بعد يزيد يحكم روحو بيان فوالا جو فوز اسور كو سي ان ديليس سي تري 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 بون بزاف بنين اي كوم فو سافي كو جو بارتاج افيك فو كو لي بون ريسيت سي سي با بون ما نديرهالكمش دونك فوالا حنا نحطوهم يبردو اون بو ميتر لو سي فو فولي سي فو فولي مي بون هي سي بلا فاني سي ميو بري سي فو فولي شانجي لو غو با با بروبليم انا هادي دوك نغطيها بلا الومنيوم ونحطها تبرد سي ترو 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 بون attendez je vais goûter comme ça قدامكم بسم الله Ouh là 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 là, c'est trop trop bon. Andy Menchbad Awil Khair. J'en suis sûre. Oui, c'est beau et c'est très bon. C'est une explosion dans la bouche. Alors le taïf, super croustillant. Ben donc les sucres, parce que sucres qui sont taïbous, il y a un mélkilit caramélisé, c'est normal. J'ai mis un tout petit peu de sucre, pas beaucoup, flaktaïf. Mais avec la chorte à l'juice, même s'il n'y a pas de juice, c'est bon. Hein? On a ma fin de la moukasserat, ou j'ai très très bonne. C'est un délice. Bzef bnen. Wallahi l'adim, bzef bnen. C'est voilà, c'est magnifique pour Ramadan, le tiaf, ou l'ikom, ou. C'est vraiment... Mais moi, je préfère dans des verrines. Avec des morceaux de du chabin, c'est beau, c'est original. Ou dans des verrines, tenez, c'est beau. Ou dans des... Je vous fous tout, ma fâche, t'attends. Ou des coupes, avec des rêves, des coupes, avec des pieds. Ça va beaucoup mieux. Alhamdoulilah, ya Rabbi. Alhamdoulilah. Ana nitmenna inchallah tkoun ajbetkom. Et j'en suis sûre que vous allez l'essayer et puis vous allez adorer. Je n'ai pas le message Tani, mais c'est pas possible. Emir Abidli, c'est quoi ça? C'est quoi ça? لا حول ولا قوة إلا بالله. Donc voilà. Désolée, شهيدكم في الجنة. ديروه ديروه ديروه. شوفوا مازال ما بردش مليحة. والله العظيم غير سيتان ديليس. ألوغ إيماجيني يبرد. لا كريم تبرد، تحكم روحها تخي بيان. وتاكلوها. وشنو كي تحطوها افون دو ميتر
راني نهضر ونعاود سيل فو بلي افون دو ميتر دون الفريغو غطوهم بالالومنيوم غطوهم بالطبع بالالومنيوم ميم لي فيرين غطوهم تري بيان باسكو يفو با يتنداو الوغ لو فريغو اي لي هوميد اي سوفي يتنداو هادو القطايف في روحو باسكو يتنحلهم هذاك لو كروستي هذاك ما يولوش كروستيون دونك مي هما سي لو تروك تاعهم كيكونوا كروستيون دون لا بوش مع لا كريم un régal. C'est très très bon. Oui, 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 oui. Allah, wallah, ndal, je signale et je bloque. Wa chahin dero. Hadouma, c'est des gens, d'ailleurs, c'est... Man arf mninhom. C'est pas des Algériens, yani. Ils déroulent des publicités, ma'adoum hita ma'na. Ils dokhlo hakda, je sais pas. Et puis voilà. Voilà, donc mes amis, un encore comme là il est 17h, enfin il est 3h, d'ailleurs. Dans un petit moment, il y a le grand maximum une demi-heure. Le grand maximum. Si ça ne vous dérange pas, je vous reprends. Bechendero Ali Nazik. Le plat kebab magnifique. Non, il n'y a pas de sirop, sucre, tout, mais tu comment faire. Vous voyez, la crème, moi j'ai mis caisse, naqas menno un doigt, ou Allah, j'aurais dû dire nos caisses. Mais je suis loué bzef, mais avec la crème chantilly, tout ça, donc j'aurais aimé l'oukan d'être nos caisses, parce que moi, je n'aime pas bzef sucre. Donc voilà, Inch'Allah, tu connais Hajbitkom. Il n'y a pas de raison, mais t'adjibch, elle est très bonne. ان شاء الله ديروها وتاكلوها بالصحه ولهنا انا نخليها تحكم روحها تري بيان وندير ندير اون بيتيت فيديو دون نحطها في لاباج وما في اليوتيوب فوالا اتوندي باردون جو في بلوكي توت سويت فوالا Voilà, donc mes amis, on peut le comme à tout à l'heure, dans 20 minutes, 25 minutes maximum. Fi amanillah. Ma'a salama.